Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Báiyain, aziya 1942 ot dóri zetará niki sóiyi rasta ziyán deikké, yíanolla bóli fight goríyore de asé hodún manúic, hoezzon manúic, ehónor mazé buraburi ókkole hoiyé de fúnni, Zafor Kawal, yar baade de asé añára hoói fari de, ér bútore de asé B.A. Zafor, ítara rasta sóiyi demak loi sóiyi rasta ziyán deikkíl, yíanor mazé ítara ham gorí giyíl. Toi gollot buzá óiye becónor zoriya tará zan foijjonto hárai felaiyé. Báiyain, yar baade lóti 2012 ot dóri hodún hodún murubbi ókkole hókkanoré hoói aiyédde, tuáñrattú rasta ekkán fight gorón, maradde mara foribó, tuáñrar dec tuáñrattú hásil goittí. E hotán 2012 ot dóri hoói aiyédde bicí bicí murubbi ókkol, hodún de asé Allah taala tará de asé hodún morigiyé goi, loigiyé goi Allaye. Ar hodún duniyait basi asé de ítara aijjó hotá yían hoót asé. Kiyólla? Koumor dorod loi koumor ziyán, koumottú ziyán koumolla bála óibo, ziyán dekér yían hoói zattú. Toi fura koume bútore sóiyi lidar asé, sóiyi murubbi ókkol asé, ítara hoóite hoóite ehónor mazé oinno maincé yó hoói zar. Yían de asé Rengunottú zibá niki Boma Muslimor maiyafua zibáye niki bídiyo loiyóre hotá hoói aiyér. Yían de asé hás gorí Ruáingar murubbi ógaira, lidar ógaira, ítarattú gour gorí fúnon sa. E hotágin ítarattú gour gorí fúnon sa. Begairot edde munafek, itarálla bóli jonnot háram. Buijjó né, yían hoiyúm. Begairot edde munafek, itarálla bóli jonnot háram. Ar kemor mazé torki gorér, torki gorér, hé, beca beci torki goijjé, lasottú Mog bagir bazu aní guragari fuaindóre fiñdá cúru goijjé. Ze fuain niki Mog Bormaye de asé haçi haçi, kotol gorí gorí, zena gorí gorí, muçák dor dorittú mela mari mari félai, mari félaiye. Endilla fuaindóre Mog bagi inor, Mog bagi inor bazu ógare gat diya bar. Buijjó né? Buijjó né báiyain? Etolla hoiddé begairot hoóde ín edde munafek hoóde ín, ítara faáti híinolla bóli jonnot háram. Buijjó né? Allar mazé gairot diyé de yíano ekkán niyamot. Yíanor bekodori gorónor zoriya Allar cánoré bekodori goijjé. Buijjó né? Allar cánoré bekodori goijjé, yíanolla bóli, ítaralla bóli jonnot háram. Buijjó né báiyain? Yá ekkán hoiyúm de, ziyán niki Boma Muslim Bormisor mazé ekkán elan diyé hoiyé, yían Ruáingar demak ól, siyasotdar, murubbi ókkol, lidar ókkol, ektivist ókkol, hínottú gour gorí fúnon sa. Ruáingaré te Ruáingaye hoite, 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 kiyá mori gelgói, kiyá de asé, aijjó duniyait basi asé, ítara aijjó hoór roiyé. Eé hotá iínoré te fundor tole dór de dór. Ar honó oinno maincé hoódde iín óile ekkána matár mazé golaiyóre fúnon na bicí zorurot. Etolla hoiddé Ruáingar lidar, ektivist, murubbi ókkol ítaré tuñí gour gorí fúnon sa. Yíanor mazé hoódde Ruáingaré elóm didde, Ruáingaré hoóidde, tuáñra ki Arkanoré dohól goríba, larái gorí, náki nogoríba? Yían tuáñrar fáisala. Tuáñra ki gulamit tákiba, náki azazi gorí, azazit tákiba? Há? Tuáñra ki azazit táiba náki tuáñra gulami goríba? Tuáñra azazi goró na gulami táki tuáñrar iktiyar. Ar de asé ehón Tuáñrar sáñte duniyar musolmanor komiti beggún asé. Tuáñrar sáñte ol duniyai asé ehón. Tuáñrattú ehón fait gorí Arkanoré azad gorí tuáñra Arkan dec banaiyé tuáñrattú hókumot gorón sa. Bormaye, Borma mullukor Bormaye tuáñrare muk nogoré. Tuáñra de tuáñrar dec, Arkan dec banaiyére de tuáñra hókumot goillé, Borma loi tuáñra loi inícan naingeng. Ehón mazé asé, missúe naingeng ói zaiba goi tuáñra. Arkanoré tuáñra azad goró. Ar Mog hodin lessí rakó. Mogóttu honó assá uain nái. Mog de asé honó Bormar loi nomile. Mog de asé honó Musolman loi nomile. Mog de asé honó uggúa honó koumor loi mile de zati íba no. Mog de asé ek Mog, uggúa ye koum. Ítara mori gilé ítaralla hañdoiya nái. Ítarare honókkan de asé modot goróiya nái. Ítara de asé honókkan ítarar uggúa assá uain uggúa de asé mozbut ín nái. Buijjó né? Mog hodin ek gulla uggúa bandor. Mog hodin uggúa ek gulla riya. Ítarare de asé añzile hañdoiya nái, moille tuaiya nái. Buijjó né? Leksí rakó. Te tuáñra Musolmanolla, tuáñra Rohingya koumolla duniyair kabbá Islam assá uain hode kabbá Muslim assá uain beggún de asé tuáñrar sáñte asé. Duniyai yó tuáñrar sáñte asé. Toi tuáñra de asé nize baze ehón mazé faiting goríre ki tuáñrar dec tuáñra azad goríre azazi, azad goríre hókumot gorí tuáñra azazi tákiba? Náki de asé ar zonnor tolla óire gulamit tákiba? Yián tuáñrar ektiyare, tuáñrar faisala. Buijjó né? Añára de asé, ehón añára Borma Muslim ói tuáñrar sáñte así. Tuáñra de asé Arkanoré azad gorí, Myanmar naingelle de asé, Arkan naingelle de asé, ekká inícan nainge óibo, aiccé ador muhábbot táibo, tuáñra de asé, tuáñra Arkanoré Arkan dec bano, Islami nainge bano. Buijjó né? Bormaye Musolmanoré, Rohingya koumoré muk nogoré. Tuáñra Islami nainge bano, faiting goríre tuáñrar dec tuáñra loi beggún ek hotá toi, essór loi óiyere ek hotá toi ere tuáñra de asé fait gorí, tuáñrar dec tuáñra azad gorí Islami nainge bano. Te Borma hotár mazé beçi báiye Borma Muslimor maiyafua ítarare, íbaye yián hoódde báiye. Toi, ín sóiyi rasta dekédde, oinno koume yó de dekédde, añárar mamalar babote, ehón ma oinno zat ó de dekédde, etolla sóiyi yián hoói zadde. Añára te 1942 or dára dekí aiyír, fúni aiyír, buraburittú 2012 dára añára te hoói ar gaái zargói. Hé? Tuáñra genocide goijjó, tuáñra fura koume de asé, homot 1 lakh fous bano. Tuáñra Arkanoré azad goró, Arkanoré dohól goró. Hé? Házar házar bar bar, házar házar hoói aiccí. Hé? Fura koume de asé, iínoré kiyar nogorór, hodún hodún murubbi ókkol hoóite hoóite duniyaittú furai félaigói. Ar hodún murubbi ókkol de asé, duniyair mazé aijjó basi asé, aijjó hotá iín hoót asé. Tuáñra híin nofúnor. Tuáñra de asé, zetará niki Allar nam loiyóre de asé sóiyi rastar uore ham gorí zar, ítarare tuáñra uri dóri maror, ítarare bañc dibálla dua di goror, ítarare de asé maror, dóror, haçor, ítarare lan tan goror. Iín ki sóiyi goror? Hé, duniyair maincé ki hoór? Oinno zati ódde ki hoór? Mog hodin lessí rakó, iínottú kiyá nai, kissú nai. Iínottú honó dhoóñr uggúa assá uain nai. Ítarallá honó ekkán dec nomile. Bormaye thé nogoré ítarallói. Musolmanó thé nogoré. Honó koum ítarallói thé nogoré. Iín hodún ek sira, ek sira koum. Hé, iín azi gilé tuwaiya nai, moille hañdoiya nai, endilla hodún Mog. Hé, iínoré mari dóri tuáñra fait gorí dec azad nogoríle, toi tuáñra azadi cánti Kiyólla buli azazi hókumot goríbolla tuáñrar Arkan Naingi banaibólla buli tuáñra kucíc goró. Zenne Arkan Naingi zodi banaibar ói, tuáñralla buli Borma misuwe naingi ói zaiboi, dustiyana naingi ói dec ói zaiboi. Zenne tuáñra yián kucíc goró en hoódde, maiyafua ibáye. Baittar mazé uthi gilí diya. Te báiyain, sóiyi hotá, rait hotá hoói zar. Añára Rohingya koumor buzé de maincé zuúne niki 2012 lóti guzori guzori hoói zar, maiyafua ibáye yó yián hoói zar de. Buzó né? Mok de kissú no, iín lessíra koum, iínor honó giya nái, bujjali nái. Buzó né, iínor honó de asé giya, uggúa ibá mozbut, uggúa fati manúic lain endilla ekkán garanti nái iínor. Faltu koum. Buzó né, ita ek miyana ola manúic, ek muikká manúic. Buzó né, ítarattú honó, ítarar loi honikka de thé no goré, ítara yó honikka loi thé no goré, Bormar loi thé no goré, Musolman loi thé no goré, honó zat loi ítara thé no goré, no mile. Ítara uggúa sira uggúa ek gulla bandor dilla uggúa endilla uggúa zat eriya. Íbar loi tuáñra nain gorí no faille tuáñra ar, tuáñra Rohingya koumor fúañti duniyai Islami assá uain. Duniyai mazé zedún Musolman asé beggún tuáñrar sáñte asé. Tuáñrare genocide goijjé duniyaiye tuáñrar sáñte asé. Maiyafua ibá yián hoódde, zodi tuáñrar dec azad gorí ki loiba naki no loiba? Loiyére tuáñra azazi, tuáñra Islami nainge banaiba ki no banaiba, en hoódde. Buijjó né báiyain? Sóiyi hotá hoiyé, rait hotá hoór. Iín óile tuáñra lidar ókkol, ektivist ókkol, murubbi ókkol, moulovi sáb ókkol, há? Hotá yiánore amol goró, yiánore gour gorí fúno. Ki hoódde yián? Añárar kintu forba no goró. Añárar murubbi ókkole hoódde kintu forba no goró, no fúno. Oinno mullukottu uggúa maincé hoódde yián óile fúno. Yián óile fúniyóre amol goró buli yián hoiyum báiyain, onora buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.